Badai tropis Cempaka kantos mangkin durung karasayang ring Otoritas Jasa Penyeberangan Sanur ngruruh Pulau Nusa Penida wiadin Lembongan. Penyeberangan Sanur sepi, sangkaning bandara naenin tutup sane kaawinang abu vulkanik Gunung Agung. Saking sesalah Tim Liputan Bali TV, dermaga penyeberangan Sanur kajantenang sepi. Wantah makudang-kudang wisatawan kemanten sane kapanggihin jagi nyebrang ka Lembongan. Manut Ketua Satu Kelompok Nelayan Dewi Satayo Janaganti Sanur, Mangku Darpa, antuk kawentenan badai tropis Cempaka, usaha penyeberangan ipun kajantenang nenten keni pawesana. Salami puniki penyeberangan kantun mamargi antar. Nanging dadi ngosahang kawentenan letusan abu vulkanik Gunung Agung, mawinan bandara kantos tutup, saha wisatawan nenten akeh sane nyebrang ka Pulau Lembongan. Mangku Darpa maosang panumpang nedunang kantos 89%. Masalah penyeberangan ada tropik Cempaka itu kami tidak ada pengaruh, namun penyeberangan tetap lancar. Tapi namun dalam hal ini pengaruhnya Gunung Agungnya karena lapangan udara ditutup, turis ya 89% tidak ada begitu. Mudah-mudahan dalam hal ke depan ini tidak terjadi hal seperti apakah sudah buka dari kemarin supaya bisa lancar kembali. Mangku Darpa ngaptiang kawentenan wisatawan sane nyebrang ring Lembongan wiadin Nusa Penida prasida mawali sakadi jati mula. Napi malih ring panguntat warsa ketahipun akeh wisatawan sane rauh ka Bali. Indrawan, Bali TV.